Şimşek pelet sobası. Yeni modelimiz şömine tipi. Hem odunla hem peletle yanmaktadır. Alevimizi görüyorsunuz. Birazdan daha harlanacak. Yeni yakıldı. Hem odunla yanmakta hem peletle. İçinde gördüğünüz bu ızgaralar ve odun atabiliyorsunuz. Çok rahatlıkla yanıyor. Modelimizi şöyle göstereyim. Her yerde kullanılabilir. Dilerseniz pelet, dilerseniz odun. İkisiyle de yanar. Isısı harika. Üzerinde kuzinesi var.